kugira ibyo dukora bindi twagomba tubanze dusoma ijambo ry'Imana ryo kweza ahantu imbere y'uko twakorera. Turashimiye Imana Data wa twese ku bikorwa bikomeye ishengero rya hano ryakoze. Turashimiye kandi abantu bose bakoze ibi bikorwa by'Imana. None rero icyo tugomba gukora hamwe n'ibyo byose tugomba tubanze tubishikiriza Imana. Imana yabashoboje kugira ngo ibanezagire kandi yeze aha hantu. Tugomba gusoma ijambo ry'Imana ryanditswe mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Yohana igice ca 9 umurongo wa mbere duheraho nyene turashikana hepfo gatoya. Ariko arahita abona umuntu yavutse ari impumyi. Abigishwa biwe baramubaza bati, mwigisha, ninde yakoze icyaha, n'uyo canke n'abavyeyi biwe ko yavutse ari impumyi? Yesu arabishura ati, uyu ntiyakoze icyaha kandi si abavyeyi biwe, ariko nukugira ngo ibikorwa vy'Imana bibonekere kuri we. Twebwe dukwiye gukora ibikorwa vyo wantumye hakibona, wababwira atawugishobora gukora. Nkiri mw'isi n'umuco w'isi, avuze ivyo acira amate hasi, avurungisha amate utwondo, araheza amusiga utwo twondo ku maso, aramubarira ati, genda wiyuhagire mu kidengeri Silowamu. Silowamu risobanurwa ngo mutumwa. Nuko aragenda ariyuhagira agaruka abona. Twagomba kuvuga iri jambo. Twahoze tubatiriza mu nzuzi no mu kiyaga, ariko uyu munsi tugomba kubatiriza n'ahantu. Ikibazo cyo kubatiza n'amazi menshi. Twaja mu kiyaga turondera amazi menshi, twaja mu nzuzi tukagomera turondera amazi menshi. None kubera uburyo n'iterambere ririko riraba, twayegeranije ayo mazi aragwira kugira ngo abe menshi. Iyo bavuga kubatiza no kwiriza, umuntu akirizwa mu mazi kuko bifise insiguro yabo. Hano rero igihe Yesu Kristo yariko arakora ibikorwa, hariho ikidengeri citwa Silowamu, kandi cari carubatswe n'abantu ba kera cane, mbere mw'isezerano rya kera bacita Shera. Ico kidengeri rero caramufashije gukora ibikorwa. Abona umuntu yavutse ari impumyi, aramwitegereza, abigishwa biwe baramubaza bati, mwigisha, mbega uyu muntu ko atabona ari impumyi, yarakoze ibyaha canke n'abavyeyi biwe? Ijambo ry'Imana rivuga ati, ntiyakoze ibyaha, ariko ni kugira ngo ibikorwa by'Imana bibonekere kuri we. Ngo acira amate hasi, avurungisha utwondo, atumusiga ku maso, ntiyamureka ngo agende, ariko amurungika muri ico kidengeri kugira ngo yiyuhagire ahumanuke. Aramubarira ngo, genda muri Silowamu wiyuhagire. Amaze kwiyuhagira ava yabona. Aha hantu rero abavuga butumwa bose bazohora baza ngaha muri Sokati, bazohabwa mitasiyo bagende, ariko uyu muvuga butumwa ntazosubira kuvaha. Azoguma aha kugeza ishengero rigiye canke mwimutse mukava ngaha. Abandi bose bazova n'abapasitori bavaha, ariko uyu muvuga butumwa hano ntazova. Tubwira rero tumusengere kugira ngo aze yakira inkomezi zo kuzohora yakira abantu ibihe byose bazoba baje ngaha. Kandi dusaba Imana kugira ngo igihe cyose abantu bazinjira ngaha bazohavana umugisha w'Imana. Pastor hariya, ubundi hariya, ubundi tugumane hano.
twese turagushimiye kuri Imana ikomeye kandi uri Imana itameze nk'abandi. Haleluya, haleluya. Yobu aravuga ngo ushobora gukura ikintu ciza mu kintu canduye. Haleluya. None rero bana duhagaze ngaha muri iki gitondo turasabye ngo ubushobozi bw'Imana bumanuka buvuye mu ijuru buzikurura amazi. Turirukanye imizimu y'ikuzimu, turirukanye ibinyuranye n'ibyo Imana igomba byose. Turafashe mbere ubushobozi bw'imizimu n'ubw'abadayimoni. Terishako. Haleluya, haleluya. Turejeje aha hantu, turejeje aha hantu ni hezwe mu izina rya Yesu Kristo. Turasabiye abantu bose bagize icyo bakora kuri iki gikorwa, nabo bakore kubahezagire. Icyo bazakora ko cyose kize gihezagirwe, umugisha wawe bakurikirane, kandi abazogenda babatirizwa aha hantu uko bazinjira ngaha, abakoze ibikorwa uzobibuke ubahe umugisha. Mana turaguhimbaza kuriho, kandi muri iki gitondo turi kumwe n'udushigikire nk'uko bashigikiye Yohana Umubatizi aho yari kuri Yorodani. Twejeje ahantu hawe umugisha, wohezagira umugisha w'Imana ushishikare kubaha ahantu. Tubisenze gutyo mu izina rya Yesu Kristo, umwami n'umukiza wacu. Amen.